Ӕрхоны хъӕумӕ хӕстӕг къорд азы размӕ сӕвзӕрд ӕнӕзакъон бырондон. Бынӕттон цӕрджытӕ уавӕрӕй тыхсынц. 60 азӕй фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, кӕд ӕй айсдзысты, уымӕ. Фӕлӕ ӕрмӕст уынынц, стырӕй-стырдӕр кӕй кӕны, уый. Бынатмӕ арӕх ӕрбацӕуынц ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады специалисттӕ, экоактивисттӕ. Уавӕр йӕхи цӕстӕй федта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Ам бӕрзонд хӕхты астӕу Ӕрхоны хъӕуӕй гыццыл фалдӕр ӕрбынат кодта цад. Ӕрмӕст быронӕй дзаг. Цӕуы 60 азӕй фылдӕр. Ардӕм хӕстӕгдӕр хъӕутӕй фылдӕр ласынц арӕзтадон хауӕццӕгтӕ. Я 18 лет работаю, и даже в начале моей работы этой свалки так таковой громадной не было. Ну, были там замусоренность, навалы мусора, но вот такого размера его не было. Эта свалка буквально вот за короткий, ну, 5-7 лет она вот на такие масштабы выросла. Бырондон хъыгдары бынӕттон цӕрджыты, зиан хӕссы алфамбылайӕн, хӕдзарон фос ӕмӕ хъӕддаг сырдтӕн. Уӕззау фӕстиуджыты тыххӕй зонынц экоактивисттӕ дӕр. Стихийные свалки, которые часто в определенные периоды привлекают диких животных, шакалов. Например, концентрируясь в таких местах, шакалы передают друг другу множество инфекционных заболеваний и, в принципе, смущают тоже местное население своим присутствием. Но тут еще есть влияние на нашу программу по восстановлению леопардов, наших кавказских барсов. Леопарды шакалов расценивают как свою добычу, они любят включать мелких псовых в свой рацион и что может привести в перспективе к тому, что от шакалов какие-то заболевания могут быть переданы потомству леопардов. Хӕхбӕсты цы ӕнӕзакъон бырондӕттӕ фӕзыны, уыдонӕн ӕппындӕр дзуапдӕттӕг нӕй, зӕгъынц активисттӕ. Советон Цӕдисы заманты ам сӕрмагондӕй уыд полигон. Фарстамӕ сӕ хъус дарынц республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады. Специалисттӕ ӕппыныдзух саразынц мониторинг. Уже в течение 3-4 лет мы там мониторим, выставляем посты, чтобы население не завозило туда. Ну, само собой, в ночное время все равно попадается, что завозят. Составляем предписания, выдаем, составляем протоколы на физлиц, на главу села Мизура, и, которые занимаются сейчас вывозом мусора, это как бы у нас экологический региональный оператор. И вот на их представителя даже в прошлом году мы составляли протокол по статье 8.2 и выдавали предписание. Уалдзӕджы дзуапдӕттӕг министрады специалисттӕ ныссыгъдӕг кодтой брондоны алфамбылай. Алагиры районы администрацийӕн бабар кодтой цыбыр рӕстӕгмӕ фарста аиуварс кӕнын. Ахӕм егъау брондӕттӕ цӕрӕн бынӕттӕм хӕстӕг уӕвгӕйӕ сты тӕссаг, хъӕуы сӕм уӕлдай ӕргом здахын. Сельские населенные пункты какие-то будут включены, чтобы убрать свалки. Городские, город Беслан, Алагир, Дигора и Ардон, они в 2023 году будут ликвидированы, вот эти свалки. Ну вот сейчас занимается правительство и наше министерство, чтобы включить и какие-то сельские свалки, которые находятся на территории сельских поселений. Ӕрхоны комӕн дӕсгай ӕзты зиан цы бырондон хӕссы, уый хъӕуы аиуварс кӕнын. Уый фыццаджыдӕр у муниципалон структурӕтӕ ӕмӕ республикӕйы хицауады хӕс. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.